graj cały czas, tylko się ścisz, żebyś ludzi już nie po prostu nie wpadli w jakieś psychozy paranoidalne. Natomiast i w ten sposób wykorzystamy twój podkład, graj go, przepraszam Panie Boże. Na razie graj, tak, spokojnie, coś tam knuj, coś kombinuj, bo miałem dać im 15 sekund, bo coś im się, gdyby to było inne miejsce, powiedziałbym inaczej. Coś się zepsuło. 15 sekund mamy to naprawdę. Jeszcze graj teraz, ja muszę iść wierzchą. Mały! Proszę.